dilyn y dorf nôl i'r Cylch Moch ar gyfer pen llanw'r cystadlu yma. Prif Bencampwriaeth, yr holl foch. A mae gen i arbenigwr, Gwyneb Cyfarwydd yn cadw cwmni fi, Myrddin James, Llangeitho. Ti'n o reit heddiw? Dwi'n gwybod am arbenigwr, dwi'n gwybod. Wel, dwi'n meddwl, ti'n well na fi beth hwnna. A dyma ni, da ni wedi cyrraedd cystadleuaeth goffa Phil Fowley, ynddi, a mae'n dipyn o gystadleuaeth, Myrddin. Ydy, ma fe. Pethau gorau yn dy fas fan hyn i gyd nawr, yn pari. Un gwrw a un fenyw, dyle? Un fenyw. A nhw'n i gychwyn yn y gornel, dwi'n Wynebau Cyfarwydd yn i gychwyn, Hugh ac Ela Roberts. Roberts ar Moch yn Gymraeg. Moch Cymraeg, ie. A'r Tamworth ydy ei ochr yn hyn nawr. Tamworth sy'n y gwasat yn hyn nawr. Mae nhw'n mynnu beiddi'n rhwsus i, mae hyn ar ei clen. Mae yna ambell i fryd llai cyfarwydd i fi yma, felly rhaid i chi raddau fe os dwi ddim yn siŵr ambell un. Mae yna dipyn o foch fewn yma, fe rai bod nhw'n ofalus, bod nhw ddim yn mynd i ymladd ac yn y blaen ar hyn. Oeddi, mae'n gos, gwaith gweithio ar rhain i gadw nhw at ei gilydd. Peth yw, gadw nhw at ei gilydd fwy a dim, fel par, ti'n Ie. A gair am y beirniad heddiw, anrhydeddus iawn, Mrs Tricia Horsley a Swydd Efrog. Gathon ni air yn gynharach efo i, a mae'n gwybod beth mae eisiau. Mae'n gwybod beth barn, a bydd hi'n mynd... Fe wedodd hi, dim i bryd hi, unrhyw bryd mae'n Bernardi, neu ddim mwynhau. Os yw'n heiddi ennill, bydd hi wedi ennill. Ac yn darogan y fysa'n gwybod yn eitha bian. Bydd. Mae'n siŵr mae rhywbeth dal llygad i'n barod, swn i'n feddwl, yn does? Iawn, beth sydd gennym ni agosach yn ei fan enw? Berkshires bach yr ein. Berkshires, ie. Part o'r neti bryd nawr, mae'r loops, yr ei bach nes draw. Mae'r dyrocs yr ei mwyaf lliw brown, gwrdd Mae'r dyrocs na yr ei coch tywyll y dyn, a mae hynna'n globio o fwlch yn dyn nhw. Y pwrpas yr hynna yw'r commercial, mae lot o croesi yr hynna ar large weight i gael y mochi mowr. O, wela i. A mae'n mynd eitha poblogydd nawr i Moch Amerig yw nhw. O, wela i. Na beth maen nhw'n sôn am Amerig. Pob beth yn fwy yn Amerig. Pob beth yn fwy yr ie. O, i'n bod, a rhywbeth yn apelio, i'n bod. Mae'n dyddiau cynnar. Fydd hi'n anodd i dynnu nhw allan i weld nhw'n unigol bron iawn yn un, yn fyddi? Mae'n anodd. Oes na rhywbeth yn tynnu'n dylygad i ar y funud? Dwi'n bod, a dwi'n sadl bach neis, dwi'n bod. Dwi bach, a mae'n troi bod y ddwy dan blwyddod. Pethau wedi cael geni ar ôl cyntaf Ionawr. Ie, sy'r moch ifanc mewn ffordd, yn junior pig. Ifanc, mae rhywbeth yn bwtyn nhw fel par o un mwy. Perkins sy'n berchen ar hynna. Ond mae'n anodd, a mae'n mwy o beth yw fancy judge fan hyn. Ie, yn hollol. Perkins, mae'n ambell i deulu o Gymru'n dangos yma, does Perkins efo'r saddlebacks o Narberth. O sy'n ben o roi. A'r middle white moch llai yma fan hyn. A hwn o fach o nhw. Mae nhw yn llai, mae'n rhywbeth, mae'n hawl iawn i chi roi ffafreth i rhywbeth ac yn fwy, ond os di'r siep yna, bod nhw'n bar, achos par sy'n bwysig. Par yw'r beth, ydw fi. Wel, mae'n lot o waith meddwl, swn i'n dweud, Myrddin. Mae'n bod ti... Mae'n mynd i bod yn hir. Ti'n mynd i bod yn hir o gwbl. Oedd hi'n dweud yn gynharach bod hi'n mynd i wastraffu amser. Lle mae'n mynd? Mae'n crwydro o gwmpas, mae'n gair efo'r stiwardiad. Ar hyn y bryd, mae nhw gyd yn y cornel cod. A nhw gweud beth i thi amdano nhw. Sgynnau, dim wedi dangos dim o'i chardiau, mae'n mynd i... A mynd am y dyrocs. Dyrocs? Ie, wir. Anwyl. Anisgwyl, falle. Anisgwyl beth o wedodd i'r native mae'n neud, a'i pigo. Dy gweithio beth mae magi di. A ti'n abod y bernogion yn iawn? Lan yn y ardal Chilan fyna, yw nhw, y môl, sydd? O fôl? Ie. Wobr yn mynd nôl i Gymru. Ie, Cymru. Ar gil Wobr yn mynd i... Dyn ni'n colli gafel ar bethau. Gil Wobr i'r Berkshire. I'r Berkshire? Ie. Na waniaeth yn ddoi bryd. Un mowr ein bach. Y Berkshires, teulu Healy.
A dwi'n siŵr lle mae'r drydedd wobr, dwi'n dal i drio chwilio, dwi wedi colli'r beirniad am funud. Felly, y The Rocks yn mynd â hi, a'r Berkshire yn mynd ar ail gil wobr. Gil wobr.